Buenas tardes, profesora. Le vengo a hablar sobre el libro La lluvia sabe por qué. Lucía y Antonio, dos almas tristes con algo en común, la sensación de una infinita soledad. La madre de Antonio se tuvo que ir a vivir al extranjero y dejó a Antonio con sus tíos que lo maltrataban diariamente. Lucía fue víctima de una broma por sus amigas y esto ocasionó un terrible sufrimiento en su escuela. Una tormenta ocasiona que estos dos se encuentren. La reflexión que quiero tomar es de que a pesar de que esta es una historia fuera de lo convencional de los cuentos de amor y todo eso, quiero aclarar que a pesar de los problemas que tengamos, pues personalmente, no quiera decir que vamos a tomar represalias con las personas que nos rodean. Podemos tomar el ejemplo de Antonio, que su tío lo maltrataba diariamente, pero él nunca le tuvo rabia o quiso hacerle algo al respecto. Y a Lucía, pues la broma que le hicieron sus amigas, ella nunca quiso tomar venganzas a esto. Me parece una historia muy importante, ya que nos deja como enseñanza eso también, no tomar venganza hacia las cosas que las personas nos hacen.